Danas u naselju Busije obilazimo radove na nasipanju ulica. Kao što smo rekli, kad smo preuzeli vlast u Zemunu, da ćemo voditi računa o ravnomernom razvoju naše opštine, što danas možemo da potvrdimo i u ovom delu naše opštine, to jest u naselju Busije. Pored ovih radova, sledeće nedelje najavljujemo asfaltiranje ulica u svim delovima naše opštine. Računamo i tvrdimo da će opština Zemun ove godine biti jedno veliko gradilište gde očekujemo velike radove na infrastrukturi, od vodovodne, kanalizacione mreže, asfaltiranja ulica, sređivanje škola, fiskulturnih sala, vrtića, svega onoga što vodimo računa o svakom našem sugrađanu, o svakom našem, od najmlađeg do najstarijeg. Videli ste neki dan, otvorili smo park, jedan u nizu koji će biti otvoren do kraja godine. Preko 20 projekata smo pripremili sa zelenilom. Preko 10 projekata smo sami odradili gde ćemo za koji dan krenuti sa svim tim radovima. Nadamo se da je ovo potvrda svega onoga što smo rekli. Ravnomeran razvoj opštine, jedinstvena politika opštine, grada, Republike, a tako ujedinjeni možemo sve.